Hello guys, han halam so norong na ani blogo ngake norong ani thumbnail title logo seman thakana tini kha sini freshers ni din sini freshers mane sini phainai first semester manai songni freshers ta Tripuri student organization ni freshers tini ngake oro phongo phai se rehearsal khaina hini phaleka position thi khaina hini je mosanai rok ke yang decoration khaina bagi phalaijak ke decoration ni bagai belum rok sumnai sobi tongo khomrok thebani thepalai tongo gesung ke ekbar resal khai tauras khai tongo teba se khaini bagai thangsinai ke tamtang khainong no phunongnai nongnai tongna ni blog non बेन खेलना आज सब्सक्राइब कर लीजिए। अच्छा ठीक है। हम बाय मुसदे तेबेशा नाचो किधर गया ता कर दे Inke sengromo thang ya konai re dini phaika gisini makeup rok khaya kodo seng haino normal kheno phaika gisini masana ni sikang seng makeup khaijangnai geyango mamita mosanai rok manai songbo rok to re dini tongo ge tai dolok bo orok khaye re dini tongo ge sengka haino makeup khaijang bagai nasini tongo ta sini manai ma sabai bono nasini bo phaiga sengbo bai makeup khaijangnai volunteer tongo borok no sani norok problem khang khang ke borok no nong luje mansa Chubanai tenor, ano mo sai man ano volunteer ni bisig tenor problem. Kau khai tongjago yang omorok. Kena katrok ta fulci de katrok fulci kan lebih sih kesakan. Hengka ke tabuk oro introduction soli tongo hengke sengbo oro asugui nai tong phika kono khane kari shelo hanai hengke borok ni introduction roma rok bono rok nai nai di ang ani je manso nong no phono ka hengke belai light chagjang ni bagai kupu ke skau kaham ke sema kham phono maya ta Nah, sila makeup kerja kaya. Woi, ma, ming bolong. Wah, ming bolong lana rok no komen ke chama ni bola. Kamu aja. Siapa mau? Sab. Anda kayo. Ano mo tino? Kunin tik sa kabula sa. Sige.
select dong wa. Tangi select. Pun bukaina kere ma mu masaya. Tal ke segan masana mu zui ma masaya. Ke mana harus pale. Ah, wow. Ih, romantic rok kaya. Hingke tinini video ba sugjora nong sinai tabake program paya konai nogo thang tong sungbo hingke je katalai dano subscribe khairi din jotono tata.